Hello guys, joto no rakchak, ang khe background joto no phung kaham YouTube channel so. Khe phai di tini chung chini nai phinai video start. Tini bo video so khe ang no phnuh nai, chung brekhe ye chini ATM card bai ATM machine chini yo chung brekhe rang tuikhouh ye la nai hingmo ni topics no tui ye se tini ang no bo video so phnuh ye ri nai. Hing khe bo video snammo khe je ATM card ta use khe droi khe ongnai rao ni baoh panda wo se, je ATM card use khe ongnai si ya kho khe ye ong ye tongnai rao ni baoh panda wo khe se ang bo video no snam ou. Je rung ye si ye tongnai rao ni baoh panda wo khe ye bo video snam ya, je rung ya kho rao no phnuh nai baoh panda wo khe ye bo video ang snam se. Hing khe bodei rao pho chung share khelai ni nang ou, tma hing khe rung ya khe ye ong ye tongnai brouh le sisa chouh samung no pho samung kláima khe ong ye tongmo, sa chouh process khe nai samung no pho rung ya khe ong ye tongmaimo ni somoi tongmai ou. Hing khe abo ni baoh panda wo je rung ya kho khe ong ye tongnai rao pho bo video nuh ye rungmai yag nai ni baoh panda wo khe ye bo video no ang snam se. Arpho tini ang no bo video so khe HDFC ATM machine chini yo se rang tuikhouh ye phnuh nai. HDFC bank ni ATM machine chini yo le chung brekhe rang tuikhouh ye la nai, abo no taoh chung nailai na. Khe phai di taoh chung nailai na, brekhe chung HDFC ATM machine chini yo rang tuikhouh ye la nai. Taoh wo step by step ang no ATM machine no tuinang ye live process no ang phnuh ye ri nai, nrao nai ye tong di. Hing khe phai di, taoh chung ATM no thannglaigra na. Bo ATM taoh ang phai tong ou. Ro ATM wo taoh ang rao no tuikhouh ye phnuh nai HDFC ni bo. Khe taoh sing yo hah nai. Khe bo khe ong ha ATM machine, bo HDFC ni ATM card. Khe taoh wo ang aini card skouhgra no ATM card. Khe bo khe ong ha ATM card aini. Khe taoh wo nrao bo bai khe ye, hing khe taoh wo nrao janja ni ATM card tuikhouh di, ATM card bai khe chung boro ma la nai, khe taoh wo boro swipe khe nai. Khe bo nai di, swipe khe thai zaga. Boro swipe khe ri nai. Khe swipe khe ha. Swipe khe pai khe boro bodei khe phai nai. Taoh processing tong ou. Khe nai di, taoh boro bodei khe display phai nai, hing khe chung kma ma khe nai, boro language select ma khe nai, language wo English select khe nai. Abo pai khe chung boro wo khe main menu hingmo wo boro se ri di, bo main menu hingmo wo, bo main menu hingmo click khe ri di. Hing khe boro nai di, bodei khe gbangma phai nai, boro nrao tma tma khe nai, withdraw cash, check your balance, pay bill tong gbangma. Taoh bo withdraw cash mo click khe nai. Withdraw cash mo click khe pai khe, boro bodei khe phai nai, 7 second. Bo pai khe continue mo click khe nai, jang. Bo pai khe boro saving current, khe bo saving account, boro select khe di. Hing khe boro khe bsa amount tuikhouh nai, boro chung ma stao nai khe taoh ang boro stao ri nai 5000. Khe confirm wo click khe di. Abo pai khe boro nrao ni password stao ma ri nai, khe taoh boro ang password stao ri nai. Password stao ha. Abo pai khe chung sa ma naising nai. Taoh chung sa naisinggra na. Boro card skouhgra nai. Khe ang asa khe ou nrao HDFC ATM machine ching yo brekhe rang tuikhouh ye la nai, abo no nrao nai ye rungmai nang khna ba simai nang khna hing ye. Khe abo ni baoh panda wo tre buskang pho bodei samung chong video song nrao buskang pho nuhsao phi nai ni baoh panda wo channel so subscribe khe ni ta pau di, khe tre notification bell icon press khe ye notification on khe tong di, abo ong khe tre buskang wo ang aini channel so video start ta sto asing khe nrao bini slai skang aini video song no nuhsao phi mai nai. Khe tini ni bai le basuh no chung chih malai phi na tre buskang video so, nrao video so raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.